Amen. Amen. So xa ndithi ngoku kwisikhova apha engazange ndasibona kodwa bakhona eKapa. Amen. Bonisa utata. Amen. Amen. So esi sikhova kwandiqonga, hey, ndizawusithini na ngoba isikhova? Amen. Because awuzofuna uba ndisibethe apha. And siyangxola ke ngoku. Yo, yo. Simane sikhala, "Woo." Yeah. Eh, wasithi, "Woo." Yo, yo, yo. Yasibona isikhova. Kodwa hey, ndisengxakini na. Ndizayithina le nto le. Yeah. Naxoba mandibagodusile, hayi hambani ndazoya ngokuqala. Amen. Kodwa kofonela abantu basezu. Yacawa nabo bofika kudala kwabo balele ngoku. Amen. Bathi ababi imfene bezoza ngoku. Into sisikhova noko asilumi sona. Ngoba basezu ngoku bofika ngomso ngoku babona. Ndifuna bayiphendule baphendule i-email qha. Hey, nanxa nothina nazo ifuna ngohamba. Amen. Ngoba nokuzothini okokuqala. Amen. Asahambi isikhova. Amen. Ndathatha ithosi ezaa thosi zapha zibhanyabhanyabhazayo. Ilayita ngomva, ilayita ngomphambili, iphinde ibe nendawo ethi iflash. Asiphandla ngayo le. Sasuka ndisasixelela uba sihamba ntotshomi yaso. Sigoloza kodwa singafuni. Amen. Ndathi zasixoba nawe mntu nawe nokubetha amanye thini thini uze sihambe. Amen. Sohlala kwenye indlu ngathi phezulwanyana Amen. ukuze sikwazi ufoteka ke ngoku. Eh. Xa sifika pha hayi asifuni uhamba ke ngoku nyhanyhani ke ngoku. Amen. Sobakazama usigxoka hayi asifuni uhamba tu. Amen. Bathi ngaphuma nabanye abantu basenext door bazokroba yintoni le. Ngaphuma nabasebhek bazokroba yintoni le. Nabana bese-downstairs nabase-upstairs. Ngulo mntu zange wasibona isikhova. Amen. Amen. Kanti njengoba mane ndithetha naso nje siyandilwa qha ndiqomba kuyaliwa. Amen. Ndithetha into yoba khange ndiphinde ndikwazi uthetha usangomvulo. Amen. Ndiyothetha ngolwesingapha mgqibelo. Ndiyothetha isiZulu Amen. uze ilizwi likwazi uphuma. Amen. Ngolwesibini ivoyisi yokobakho. Amen. Bendithetha ngezandla. Nawesi ngolwesithathu ke ngoku. Amen. Cabe ngoku funeke ndisebenze uze ndikwazi uthetha. Amen. Ndithethele phantsi umntu asondele uze andinike emsebenzini. Ngokuba ukukuza umntu abayazi uba ndicela uthetha nabo bendigqikilise sekude ndithi hayi ndinefifa ndinefifa. Amen. Xa ndikho apha ndikho apha ithi ah ndenze uba angasaye uba andikwazi uthetha. Amen. Vala amacala vala iofisi le enze uba abone ukuba ndifuna ukuthetha naye ntlu. Amen. Ngoba noma sathetha andizukwazi uthetha naye. Amen. Hayi lo msebenzi ndazama ke utya zonke into zixelwayo. Amen. Akho neyiwani endincedileyo. Amen. Until ndicoba mandiyeke umane ndithetha, ndimane ndithandaza, ndazofuneka ngomgqibelo ke ngoku. Amen. So into eshiyekileyo ukukhohlela nje qha ngoku. Kushushu apha apha esifubeni. Ungathi ukwi-dust. Amen. But kudala ndimane ndiphalaza ukuze loo xakaxa liphinde liphele. Akusaphumi into ngoku komile nje ngoku esifubeni. Amen. Nakwagqirha ndandibekiwe laa nto ibekwayo wafumanisa siklini isifuba sam. Nangalaa mini ndisekliniki umzimba wabuhlungu wonke. Amen. Wakandihlala kanjengawo. Amen. Ndandihlala uguqa ngamadolo oko. Amen. Ingase kubekho umntu ozambeleka. Amen. Qha ke ndandibeleka usiyavuya nje. Amen. Ukuze ndikwazi ukuphumla ndive iintlungu zibe bhetele funeke ndibeleke yena. Amen. Ndahlala apha kule ndawo. Amen. Ndibe ndiguqe phantsi phofu Amen. eflorini. Ndithethe kuba usathane ndehlulile ngegama likaYesu. Amen. Amen. Kwezo zinto bezininzi zingakho. Amen. Ngoku sekukhohlela nje ngoku ndiphinde ndibe phaa. Amen. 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 Then ndaphinde ndabona neento zee-high high, ndabona neento zeziswekile neweight enkulu yonke yalapha loo nto leyo. Amen. Ndaqonda, eh, engazazi uba ndingapha ko-80. Ndicinga lapha ko-75 esikalini. Amen. Kanti ndingapha ko-80 ndaqonda, hayi ziintloli ezi. Oh, ndikhwela ibhayisekile oko qho ngeveki uba ndiyabaleka uba ndinekhovi uba ndibuye. Ndibuye ndiqombe izandinceda nto weyithini. Amen. Phinde ebusuku ndiyapatrol 10 minutes every hour. Amen. Ndiphinde andifuni ukhwela staff, andifuni uphangela emoto, ndifuna uhamba ngenyawo ezi. Amen. Enze uba ndizokwazi ujima ndithole iweight. Amen. Kodwa ayincedanga nto yonke loo nto. Amen. Ngapha ko-8. Amen. Ndiyethuke kanjani loo nto leyo. Amen. Eyam namsebenzi ke phaa ekliniki ndathestwa kade kakabini. Qha eleka kuthestwa kuthi irayithi ngoku, eleka kuthestwa kuthi yehlile ngoku. Zonke iinto beziphezulu. Amen. As the more ndihleli phaya kuthiwa ziyehla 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 ziyehla. Ndandabuza konye bejonge hayi hayi uba ngoku ibithi 160 into itheni sithi 145 ngoku. Uthi hayi noku usoyika kuqala ngoku uye Uqhaqhazela ntontontoni. Amen. Sayehlile, amen. Amen. So ndathi, oh, le nto leyo ixhomeka buya unephika nayo yika nayo nevalo okanye utheni na. Amen. Hayi ke ndathi ke hayi namsebenzi andiguli. Amen. Anikwe nezo pilisi nantontoni ke. Ezo pilisi ziphela zinceda siyavuya. Amen. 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 So ndiyambulela kakhulu uThixo ukuba undiwelisile nakuleyo ndanqumla. Amen. Amen. Umzimba ibingekho indawo ibekho kuhlungu. Amen. Amen. Hayi. Emane buza lo kuyiwa utata utheni? Hayi, uthunane emncinci. Utheni utata? Amen. Ubuza kumamakhe. Amen. Bekunzima nomphendule. Amen. Nangoye ngoku sendiyakwazi uthetha kule veki lesuka kuyo. Utata uyathanda uhleba. Utata utheni ehleba? Ndithi andihlebe xa ilizwi alikho. Amen. Uthi yena hayi sisebenza mandithetha kakuhle. Amen. Abeyiqonda ke akakaze engxakini lo mntu. Amen. Amen. So ndiye ndadlula loo nto leyo ngenxa yamandla kaThixo, amen. Amen. Ngoba ilizwi besishumayela eveki besithile sizizixhobo Amen. ezokwehlula izinto ezizamasathana. Amen. So uThixo wazisebenzisa ngasisixhobo sokwehlula yonke into ebeyizisile, amen. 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 Ngegama kaYesu Kristu, haleluya. Amen. Masimqhawule izandla sinaso egameni kaYesu. Thanda le nto uba iza ngaphambili sinaso ems. Thanda le nto uba ebecula ingoma ehlabele ngelizwi eliphandle, Amen. ilizwi elivulekileyo. Amen. Ingathi ecula nje bengathi yoyika, ukumbona ima ngasonina. Ngathi yoyika. Amen. Sinaso ucule kakuhle ngelizwi elitheni? Eliphumileyo, eliphandle. Haleluya. Amen. Nga-ems ke sinaso egameni kaYesu. Amen. Amen.